Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya cóoror Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Aziya ICJ kuthor muúntu Bormar dase elómdar ókkol, dhoilla bodhoilla koum ókkol eriya hoódde hotá iín loi zibá añárar Arkanor mazé águra fúnda fuáñ hade, beng hade mok asé. Íbaye itarar hotá iín loiyóre buzí buzfá nohó noó bóiya. Soó mor báiyain, añáráttu hoó noforér. Óde óde Buddhist koume hoór, Arkanor mazé cánti ainto mone hoódde tákile Ruáingar loi milo. Arkanoré tuáñgor cánti sóiyi zodi banaitó mone hoódde tákile Ruáinga koum loi milo. Arkanoré zodi azad goittó mone hoódde tákile Ruáingar loi milo. Noóite zindigir mazé honódin ói nofaribó dé ki Arkan hoóde yían cánti. Bicí lamba hoiyé, aññí than mariyóre fúañr mazóttu fúinni dé, yían lok faiyí dé. Buijjó né, 30 minit 50 sekend hoiyé, onora beggúne fúniso. Te bad baki aññí saái na muúntu, thaim loi zodi faridde tákile incálla guñça hoibólla niyot asé. Ki bídiyo diyé bóli hoi than maijjé dé. Ere dase fúañr mazé, ekku thanor mazé, fúañr mazé ekkána gorí fúni saiyí dé, yían faiyí dé. Te yían hoijjé saidde mok koume, yó óile buzé nohó noóibo. Noóite Bormar cánti nái né, ze koumoré gonat nódore, Bormar decóitta tíyaiyé. Ze koumoré fúraibólla honíkkattu dase ek zorabor balu borabor fet nófure. Ze koumor dase nam, geram, decóitta hoó, hairen sakat hoó, e decót sóbut accíl hoó, zaga zobin hoó, só sombotti hoó, beggínoré ekkuare gaib goríyoré fúrai felaibólla kucíc goijjé. Aziya e koumoré Allar modot loiyóre, ARSA r modot loiyóre, alhamdulillah. Aziya e koumoré fura duniyaye sinné, fura duniyaye dase accept gorí loiyé dé ki, Ruáinga hoóde íba Bormar decór Arkanor cóoror thairánsa koum. Yían fura dece mani loiyé, fura dece yó dase aziya, fura duniyaye yó. Bormar dec hoóde nosintó dé bicí dec accíl, bicí koum accíl. E Ruáingalla bóli, Ruáinga koumolla bóli aziya Bormar dec hoóde yíanor uddá sinér. Héndilla aziya e Ruáinga koum ibálla bóli fura Bormar decódda muúntu zaiyóre hondilla ói zaibói, touba ódde borbad ói zaibói ekkuare. Ruáinga koumor tói dase zin jinosaid goijjé kes yían zodi incáalla ankorib thaimot zodi fáisala gorédde óite óile Bormar decódda touba óibo ekkuare. Etálla Ruáingar cánti nái, fura Bormar decóitta cánti yó nái. Ruáingar cánti nái, Mok koumor honó háir nái. Yían Mok koumor matár mazé beng háiyore demak óiye dé tálla bóli buzí nofaré. Toi mor báiyain, tension nogoijjó, sinta bábona nogoijjó, dua goró. Toi aziya yó dase Bormar bokuwas iín dase fúnaibo sobutor sáte. Zútha misá. Héndilla aiyédde háilla yó fúnaibo zútha misá bokuwas Bormar gín. 28 tarík, 29 tarík dui din sobutor sáte Bormaye zin banaiyé eriya, banori, ín goríbo. Te étalla gella háilla 27 taríkor mazé Gambiyar ukil ekkuare dase hár thaimor mazé Bormar militeri hókumote zani fúniyóre ARSA re ICJ kuthor mazé estemal goittó saiyé dé yíanolla bóli, estemal hár thaimor mazé goijjé dé tálla bóli, gella háilla ahéri Gambiyar fúnani dé tálla bóli, yíanor mazé ekkuare Gambiyar ukil ókkole Bormar militeri janta hókumotor ziín niki ukilor thim asé, itará ar gal mari nofaribólla bóli gal ekkuare thala lagai diyé dé. Toi tuáñrar buzá, tuáñrar dase fúna, iín golot ódde yían dase aññí hás gorí buzí farir. Bout zone bout dhoilla hoór, hoóde Gambiyar ukile dase endilla ká hoiló, fólana dase zimmadare endilla ká hoiló. Mor báiyain, yían dase ekkuare gella háilla 27 taríkor mazé Gambiyar ukile, ARSA dase, Gambiyar ukile dase, Gambiyar ukilor thime ar hotá nohoibó dé, hiyaring ar nái dé thaim étalla dui din fán Bormar hókumote abar óde ARSA re estemal goríbo dé. ARSA re dase militeri hókumotor fúañti thanibólla saádde, ARSA re dase estemal gorí militeri hókumot ekka kesottú fatol óibolla saádde, yían gorí nofaribólla bóli gella háilla onoráre buzái di, yían dase ekkuare IIMM or ripothoré aníyore Bormar militeri hókumotor mugór mazé thala mari diyé dé, ARSA re estemal nogoríbolla. ARSA re Gambiyar honó thim, honó ukile, honó kessúye terrorist hoó de íba no hoó. Tuáñrar buzá de fúnar mazé goloti ódde. Monufarar mazé Bormar military hókumote terrorist group goille hoiyóre hóbor faiyé, ARSA terrorist group aiccé buli hoi hóbor faiyé de, yíanor mazé zaiyóre military hókumote hámla goijjé de yíanor mazé kessú Ruáingga moijjé, ar de asé kessú military moijjé hoiyóre report diyé. Yíanor mazé zibá niki Japanor zibá niki ukillani maiyafua asé, ibáye sáf gorí diyé de zaga yíanor mazé honó ARSA terrorist group no accíl, ARSA group no accíl. Sunga sunda asé, ítarar nam diyóre tuáñra estemal goríyore de asé Ruáinggare fúraiyó de. Yían buzáito saiyé de, yían buzái diyé de. Buijjó né mor báiyain? Hókkor awaz zindabad hoó de. Kessú Ruáinggaye hoitó. Hók hoó de ibáre honódin mithái no fare. Ruáingga koume honó báñra foicá uggúa diyé né? Bormar decítta ókkol ICJ court or muúntu de asé poster dóri dóri. Ruáingga koum sára Bormar decót cánti nái. Ruáinggare Ruáingga no manódde tíkile, Ruáinggar loi no milódde tíkile, Ruáinggare buhor no lódde tíkile, Ruáingga koumor de asé hók bisar no goródde tíkile, Ruáingga koumor de asé right borabor no dódde tíkile, Ruáinggar zodi cánti nái de tíkile, fura Bormar decítta cánti nái. Endilla fura Arkanor Mok ókkolor cánti honódin ói no faribó, cánti táiyo no faribá. Cánti soódde tíkile, azadi soódde tíkile, Arkanor Bormar decór kamiyabi soódde tíkile, Ruáinggare buhor lo, Ruáinggar loi milo. Iín hone hoódde, tuáñra báñra thiañ hone Ruáinggaye diyé de no. Ódode Buddhist koume de asé, poster dóriyore maik loi loi guzori guzori hoódde. Báfi soógoi. Hók hoó de ibáre honódin mithái no fare. Real history zibá niki asé, duniyair mazé ibáre honikka mithái no fare. Ruáinggar history re aij 1944 añctho óite cúru gorí beci mehénnot goijjé mithái félaiyé de. Kintu furussaf mithái no fare. Aziya e mitháiye de edin mehénnot gorí, edin koum mari, Ruáingga koumore, edin Ruáinggar loi de asé planning gorí, Ruáinggar de asé tharensa card loi félai, baade iín loi félai, iín gorí félai, iín gorí félai, Ruáinggar de asé hókumotot manúic accíl de iínore luwai félai, manúic ókkolore mari félai, gaib gorí félai, hodin planning goijjé military hókumote só. Hókore mitháibolla kucíc goijjé de 2019 fan, 2016 fan hoijjé. Aziya 6 bosóror bútore fura duniyaiye Ruáinggar hók, Ruáinggar hók, Ruáinggar right, Ruáingga Arkanot Bormar decítta, Bormar decítta koum diyan fura duniyaiye de asé accept goríyore, maniyore niyalai diyé. Yá sirif baki roiyé de agura húnda zibá niki Min Aung Hlaing or military hókumot asé íba yá. Aksoriyot pablik ókkolor de asé ki gorér, Ruáingga hoó de íba Bormar decítta din accept gorí féler ítara nizor nize. Kiyá? Ítara elóm foijjé de tálla. Ek Mok koum, ar de asé military hókumot. E duwaiye aijjó manai ar no maner de. Hotá buijjó né? Ó giyar dóilla e duwa. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor sasar dóilla. Añárare duniyaiye ki hoibo? Abu Talebor dóilla ar iya. Bosór thiya de asé, edin mehénnot goillám, 75 bosór fán Ruáingga fúraibolla buli. Aziya de asé ICJ court or muúntu zai mottor kengóri Ruáingga ekarar goittám. Añára morilé, añárare to fáñci hoilé Ruáingga hoilé dibo, no hoilé dibo. Añára yá ki goittám? Maincé hoibó mori gilói. Hók hotá hoói no farir en hoiyóre de asé Mok edde Borma, dunuwai de asé giyar uore tiyari de. Ankorib thaim aibó, hámaká hoó foribó de yián, incállah. Zati báiyain, onora ekkán jinis elóm táile buzí faribá. Ehón soledde thaimor mazé, digital zomanar mazé, Amerika hoó de dec yíane honó ekkán dec bad no der, kaferor dec aksoriyotoré. Zattú thiañ foicá beci asé, zattú tel beci asé, íinoré marer, íinoré pabondi lagar, íinor loi ducmoni gorér. Héndilla asé, onora deikkó, hodin decóre de asé borbad di félaiyé. Héndilla dite dite ehón de asé Iuropor mazé, Iuropor mazé de asé Greenland hoó de yián loi félaibolla full planning gorér. Héndilla Kanadare loi félaibolla planning gorér. Iuropor de asé fura Uropba beggún ducmon boni giyé goi Trumpor. Hotá buzíyo cúndor gorí. Zettó Iranor mamala aiccé, Iranor mosala zettó aiccé, Irane zettó kessú gorí no farer, Irane zettó, mani, Iranor mazé zettó mani, CID ókkol golai diyé Israilor, endilla Amerikar thiañ di diyóre zettó ítar ulda manúic ókkol banaiyé, iíne zettó giya gorér, rasta rasta hórafi ham gorér, iínore zettó protection gorér, dórer, marer, iín zettó gorér or. Fouron de asé, Europe Unionor de asé, zibá boro asé, ibáye aiyóre hoódde ki, ziín Irane gorér iín golot, Amerikaye gorédde iín sóiyi. Irane hóraf ham gorér, nosol kuci gorér, foto dóilla goríyore hoór. Onoráre honó hóboror maáni hoibálla goillám de no, buzái dibálla, buzíbálla. Yián hoitó saidde mor Ruáingga zati báiyain. Noóite Europe Union ziyán niki asé, iín loiyóre Amerika loi ehón bor ducmon boni táikke. Kintu zettó Musulman loi Amerika loiyóre, zettó Iran Musulman loi zettó Amerika loi bazabazi ór, yiánor mazé ódde ducmona, Amerikar ducmon Europe Union ziyán niki asé yián, íbar zimmadar, Amerikar ducmon. Ba uzudiyo dhang gorí aiyóre ódde ki gorér? Amerikar fokkó óiyore hotá hoór, Iranor mani muhálef hotá hoór. Amerikar torofdari gorér kiyá? Kafer kafer bái bái. Boni gil goi diya. Mani maincé ekkán hotá hoó duwa, añára Ruáingga zubanor mazé, zodi no buzódde gile Ruáinggar mesal ekkán asé. Báiye báiye beci ducmon, mata bula nái. E bái eçé háttú gile, o bái oçé háttú za, endilla ducmon. Ek báiyor bac ek báiye sói no fare, kintu zodi báiye uggware zodi rastar mazé honikka marat dóite gile, bái ibáttu ar bordac no óiye. Duñri zaiyóre mata bulaiye naiya, uitará age kessú no, fusár no loiyóre mara cúru dóre goi. Ar báiyore marat dó buli hoi. Yíayo mor Ruáingga zati báiyain, yián buzái saidde onoráre. En thaimor mazé dó onorá gom no lage, onorá ducmoni goijjé deri. Kintu thaim ibár mazé onorá beggúnottú ta ettefak, ettehador mazé hotá battiri hoó foittó, ham horos gorá foittó, beggín de asé fúañti, fúañti borabor mikká óiyore gorá foittó. Hom se hom duniyair muúntu bútottu dilottú no goilleyó, dilor uottú óileyó, onoráttu de asé maincé deké fán goríyore ek diyan buza, mani Ruáingga koum beggún uggúa diyan endilla buzí, buzé de endilla gorí onoráttu ham gorá foribó. Eén no deki thaimor uore faida uçaiyum, añár ducmon accíl fólana faátti ibá. Thaim ibár mazé de asé añára moukaloi faida uçaiyum, mor Ruáingga báiyain endilla no, onorár siyasi buddí golot. Thaimor uore, onoráttu thaim aibó de ettór mazé onorá galali gorór, iín gorór, goró na. Ehón ki solodde? Fura Bormár dec ittá tiya loi Ruáingga zat uggúa loiyóre solodde mamela. Fura Bormár dec ittá tiya, militari hókumot mani fura Bormár dec ittá tiya loi Bormár hókumot giya Ruáingga zati uggúa loiyóre mukabela solodde. Ibár mazé añáráttu duniyair muúntu deká óileyó ek óiyore dahá foribó. Bout dinna ducmonire ehón estemal no gorá foribó. Ehón uddá mani bodola no luwa foribó. Age añára hók faiyé na, age añára rait faiyé na. Baade na hoibá, beggún ehón acá feçari no, no Ruáingga zat hoó de ibá. Te en thaimor mazé dó tuáñra de asé zendilla zendilla bura ara hotá ókkol hoór, fólana guruf eén de, dosana, iín ki hoór de? Beci afsusor hotá no, mor Ruáingga báiyain. Toi mazorot mor báiyain. Toi ar de asé mottú hotá ekkán golot ói giyé goi. Uggúa báiye de asé more personal mazé cíkai diyé. Mui de asé giya leila no gorí diba talla. Toi añí yián tó onoráre yar agottú hoiyí de ki, añárar uwe uwe no Horim Balok óiye hoilam. Te ere ekzone hoó de ki, murubbi uggúaye hoiyé de, hoó de uwe uwe no de asé anda fari, anda duwa fari, sóoddo fúraiye, yad asé hoó de abar umot boicce hoór. Umor kuñri en hoito sar. Toi hás gorí yián mottú golot óiye, onoráre de asé abar zanai diya foribó. Ar hoito saidde, e thaim ibár mazé ducmon loi, fura Bormár decót ducmon loi, añára uggúa Ruáingga, fura Cóingga, hom Cóingga, hom uggúa komzur koum loiyóre de asé mukabela soler. Etor Bormár militari hókumot loiyóre, sirif Ruáingga zator loiyóre, intarnecenal ala dorojar kuthor mazé mukabela soler, mokoddima soler. Thaim ibár mazé aksoriyot beggún, dui zon baade eriya. Añárar hás gorí onorá dekór, añárar Neselin sáb, endilla de asé añárar Tunkin sáb, Bormár militari hókumotóre duniyair muúntu aiyóre erai féler. BBC midiyar muúntu, endilla CNN or muúntu, endilla de asé Al Jazeera midiyar muúntu de asé aiyóre, endilla Bormár aró midiya ókkolor muúntu ai, Bormár militari hókumotóre erai féler. Toi midiya ókkole yián ainto saá, ARSAr babote ainto saá. Macállah, tabarakallah. Añárar bái ainde, añárar activist duni zone endilla gorí ham gorédde e time ibár mazé ARSAr nam uddá no lor. Kiyá? Zendilla Gambiyar ukile ze torika loiyóre gorér, e torika loi añárar bái ain uno gorí zar. Aijja en time or mazé Bormar midiya ókkole kessú gella háilla añárar Gambiyar ukile de asé, Bormar military de asé, ARSA re de asé, zani fúniyóre ICJ court or mazé estemal gorédde yián estemal no goríballa buli IIMM or reporter aniyóre de asé, Bormar military hókumotor ukilor dhair mugor mazé tala mari diyé de yián, yián leká yiánoré Bormar midiya ókkole kessú de asé, ede fiyas mosalla diyóre hóboror ekká gorí thani thani leikkúa. Mosalla di ar mikká mikká loizai loizai leikké. Toi íinoré de asé, en time or mazé añára ducmon loi mukabela solodde time or mazé zibá Horim Balok óiye de, Wewenu, sorry, íba to só fúrai buli hoór, uno boiccí buli hoór, malic, mazorot. Toi íba ódde Cuwe Mongottú, ítarar Bormar midiyar leká íinoré Facebook or mazé copy goríyoré share kiyólla gorá foijjé de? Ki moza lagedde náki gom lagedde? Yar age Gambiyar ukile endilla bála bála Bormar hókumotore ekkuare erai erai rasta rasta señsaiyé de leká íinoré, hóbor íinoré to hono Facebook or mazé tuli share gorí no fare. Te wojagan ki? Añí to buzí no farir. Onora buzíle onora buzái diba deri. Assalamu alaikum. Ibár mazé hás gorí Rohingya zati báiyain hókore hók hoó foribó. Ducmonor fúañti sáat no diya foribó. Añára Rohingya ducmon ducmonor uddé ehón dustó boni zaga foribó. Kiyá fura Bormar military hókumot loi añára mukabela gorí de tálla. Kendilla, añí ehón izzot gorí, kodor gorí, salam gorí. Añárar duwá activist, Neselim edde añárar Tunki, ítara duniyaré ehón añí salam gorí. Yar age beci burara hoiyé de asé, time or uore ítara zendilla hoiyé, endilla juab diyé de asé. Héttor mazé endilla hotá hoilé tálla. Ehónor time or mazé ducmon loi zettó añára fura Rohingya koum mukabela gorí de héttor mazé, macállah, añárar báiye duni zon beci mehénnot gorér, fura Bormar de hítare buzar. Añára to WhatsApp or mazé Rohingyare buzai de na. Ítara fura Bormar de hítare de asé, ekkuare confuse gorí feler. Bormar de hítare de asé, Rohingyar history re de asé zanai der. Rohingya ki de yián, Rohingya ki gorí fare de yián, ICJ court e ki gorí faribo de yián, Bormar hókumote no manile Bormar hókumotor hálot hoilla óibo de yián, faihána hoilla óibo de yián, beggín buzai der. Tálla time ibár mazé ítarare añí foila bar ki gorí de, salam gorí de. Kiyá? Hók hoó de yián hók dahá diya foribó, hók hoó foribó. Golot goijjé golot hoiyé modot de.